Nyob zoo, hnub no ces ntawm peb no ces los ib qho nag na, los ib qho nag tas ces ntuj ntsuab xiab, nplooj ntoos ntsuab xiab tab sis ntuj tseem tsaus tsaus. Ces kuv coj nej peb mus saib peb yawg. Muaj ib txhia kuj nug tias peb yawg tus uas nws tsis muaj poj niam tab sis nws nyob tau los laus es nws zoo li cas na. Ces kuv coj nej mus saib na, nws zoo li no. Tsis paub hais tias tiam hnub nyoog puas ib puas los tsis tau na, tab sis mas nws tsis tau muaj ib tug poj niam li os, nws tseem nyob nws ib leeg na, nws tseem niaj hnub ua hauj lwm li no tas li na. Peb yawg Txoov Neeb Thoj ces yog tus no na. Nws los laus li no los nws tsis muaj poj niam na, nws nrog peb cov kwv tij nyob xwb os. Nws tsis muaj poj niam me nyuam li na, nws nrog li hais tias txiv ntxawm me nyuam nyob xwb os, nws tsis muaj poj niam me nyuam na. Nws nyob tau los laus, nws nyob tau los laus kawg li na, tab sis nws tsis nyiam tsom koob pes tsawg na, ces kuv lam tsom me me li no rau nej tau saib xwb os, vim tias ib yam lawv cov neeg laus lawv tsis tshua nyiam yus tsom tsom koob rau lawv na, ces lam tsom qhov me me no rau nej tau saib os, rau nej cov xav pab os.